pini itum Chandighat non Duarbagori along booth committee office kekim chenglo ladak Khevang PS along. Lasi la non kevangji a-election aphan pini pen itum office kem chenglo, lasi non si nelitum lapu kim pon bompo, lasi kekim dolang, lasi arnivang ta nelitum lapu ahum tin ta, along tin ta nelitum lapu a-PS along ta kim pon bompo, lasi non aphong a-election ahut abangke Duarbagori along abangke tangkring pensi nelitum hai ponpo sining thelo. Lasi la Duarbagori angbong sitame pini Khevang a-PS along office kekim kecheng along kadokave alangtum committee aphan tame choro parpiklo, alangtum kadokave ke keklem kedam kachipado apot. Lasi non kevangji apor an ladak Khevang a-PS a-president secretary lapen alangtum committee along an sitame kadokave rong rup anta kacherapdunji angse si anuttin ta matha ponlo. Lasi Khevang a-PS along sitame kehaiji ke tangkring pen thai ponpo, kadokave pen ta lead pikan. Mane ladak 80% a-vote abangke Khevang a-PS along tame APHLC si long ponpo. Lasi nelitum pini pen office ingpu, kekim bang pangchenglo, lasi laso office tame penang bang patangpo. Lapen asonsi Upper Deithor along ta dolang, Terong Bongha ta dolang, lapen lapu Deithor, Kekang Adong, Rangsali, Upper Rangsali, lapu Upper Danthu tame nelitum laso aru angbong si nelitum office kekim patang ponetpo. Lahenlo pini neli kadokave Karbi Anglong arat tame office kekim along kepathek long cheng ke pini ladak Khevang along henlo. Kardom.